Diamars atardi, Minister Otmar Oduber y Ministro Plenipotenciario na Hulanda Alfonso Boekhoudt a reuni cu gerencia di Port of Amsterdam riba e topico principal di cooperacion entre nan y Aruba Ports Authority. E reunion a bay den un ambiente hopi positivo di ambos banda y cu un animo hopi grandi pa futuro cooperacion. Waf di Amsterdam den e ultimo 10 pa 5 aña a pasa den un desaroyo unda e puerto, cu por cierto tambe ta situa mey di ciudad, a integra cu e ciudad mihor den aspecto turistico. E ta cuadra completamente cu e concepto cu nos ta bezig cu na Aruba, caminda cu nos bisa, ok, nos kier desaroya, nos kier sigui desaroya Oranjestad, pero nos kier desaroya tambe e waf di Oranjestad, pa asina cu ta algo turistico, cu nos por aumenta e balor di waf, pero na mes momento nos kier haci accesibel pa publico, nos kier haci como algo cu ta atractivo pa henter comunidad. Gobierno di Aruba kier mira un balor agrega na momento cu papia di un desaroyo di cultura y urbanisacion, un desaroyo di nos ciudad, pero tambe pa APA. E desaroyo ariba mas cu un nivel. Nos no ta bezig ta solamente cu por beneficio monetario cu por tin pa un empresa, pero nos ta algo hopi mas amplio, caminda cu hopi aspecto ta bin na bista, tanto parti cultural, e parti di urbanisacion, e parti di desaroyo di producto como Aruba mes, pero tambe ta dunando posibilidad adicional na un compania portuario mas un di APA. No solamente nos kier siña di nan, door di wak e ehempel con nan a desaroya e centro di ciudad combina cu waf, pero nos tambe ban asina nos traha hunto tambe. Dus traha hunto den sentido cu nos tur por significa algo pa otro. Nos ta pensando no solamente na Aruba, nos ta pensando cu, por ehempel, si nos por haci un bon producto, un bon desaroyo na Aruba, ta un concepto cu nos por exporta tambe den region di Caribe, caminda cu den diferente islanan caribense nan tin di haber cu e mesun desafio aki di centro di ciudad, cu for historicamente mira, tabatin un waf industrial mey di centro, cu awor aki kier bay den un desaroyo turistico. Y den esey nos ta un rol poni pa e region tambe pa nos rond di Aruba. Aruba ta den un momento unico pa locual cu ta trata nos wafnan. Nos ta den un momento ventahoso pa crea relacion estrecho cu por yuda nos realisa e meta di por crea di Aruba un hub, un gateway entre Europa y America. Tin posibilidad tan grandi pa nos isla. Y mi tin cu bisa cu aki tambe, bo por mira cu Port of Amsterdam ta mira un rol pa cual nan lo kier asocia nan mes cu APA na Aruba, crea posibilidad nan varia pa loke ta trata desaroyo di loke ta trata nos waf na Aruba, muy particularmente e parti cu ta bira liber na momento cu tin e mudamento pa Barcadera, caminda cu e parti crucero lo por desaroya plus tur e tereno nan cu tin di APA y nan. Y awe mi tin cu bisa cu nos a yega asina leu cu nos por a commitment cu un MOU lo wordo firma proximamente den siman nos dilanti pa loke ta trata un acuerdo entre Aruba y Port of Amsterdam. Y di parti di Port of Amsterdam nos a wordo mustra tambe riba hecho cu Aruba, mirando e desaroyo grandi cu tin bon aki na Amsterdam, henter aña ta ricibi mas o menos un 140 barco pa aña. Na Aruba nos ta ricibi casi 360 barco pa aña. Ta mira e parti di crea un terminal multifuncional, caminda cu den futuro por usa como un centro di convencion, por usa como restaurant, por usa como entretenimento, por duna diferente rason di existencia. Nos a mira forma efectivo di traha di ISPS, cu bo ta limita esaki na Aruba. Por ehempel, 365 dia pa aña nos ta ISPS, full tereno di WAF, y tin hopi forma cu por crea, cu por habri esaki pa publico, pa comunidad, cu nan tambe por participa den desaroyo di WAF nan. E reunion tabata uno positivo y hopi fructifero, unda cu ya caba a conversa riba futuro plan. Nos a papia hasta riba un modelo estilo Schiphol cu aeropuerto, cu AAA, cu lo por crea tambe un modelo di Port of Amsterdam, caminda nan por bira y crea e portal pa henter e area aki, den area di Aruba, pa loke ta trata Centro America, Latino America, Norte America, como tambe Caribe, caminda cu showcase esaki como un partner di APA NV. Y di otro banda tambe a papia caba riba fase nan di inversion den futuro cu lo por ta posibel a base di loke nos a experiencia y loke nos a wordo mustra riba hecho di trabou cu nan ta na Amsterdam.